Karbi Longri Abirta kelang rapet doana rat pensmi aprang sinil hin pen kardon apa jerik lo kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan pon jibang nili thare jit kramsa non birta thepi lang pon eksinang. Give and take police hielong APSC ratchari tumpen chikhoi tun dekthi pusi lang hem hielong lamrai ke dengpon. Ong dung supari pen bangni bang photum khot ka tirai kam saki ari deng ka chingnang. Nizang Karbing long SDC atumpen tongkom kamalong mithang asai hemalong mai kang nipon. Chinthong Consensi BJP Local Committee atumpen singduloy long pherangke mai kang nipon. Non puthot birta ang ton pen lang pon eksinang. West Karbi long socheng MNC Consensi ke parlopon lang hem phialong All Party Hills Leader Conference atumpen Arnisia Farman Give and Take Policy aputhak krungsai amai paman pon. Labang so amai long alihi aman pen APSLC 3 PMI pujai ka thar court sing timung APSLC vote halang so LC Bikram Hanse lapen ki APSLC long klambang phubang phi ong dung atum chitong dun. APSLC atum ke claim kedam kemi lapen ke APSLC leaders atum ke claim kedam kemi sena jok aninge theke dewa jok pen Congress BJP lapen ka prek political party pen methang a party pen COC puthot APSLC asok purulong puthot pangchodun thu APSLC long live Jai Katha long live Jai Katha long live Sakri Empire long live Bikram Hanse long live APSLC pahay naman APSLC pahay naman APSLC hay naman Tribal unity long live Tribal unity long live Sikh Shido long live Rangasar long live Rangasar long live Rangasar long live APSLC long live APSLC hay naman APSLC hay naman Jai Katha Lan cho nó xin đi mai khu fancy aport gitu loh ini ya ni non kemelong nang cepat dulu pan. Chief Minister lapen Meghalaya Chief Minister tum angbong give and take policy along alang litum angbong lamdon ket stock pon along sami All Party Hills Leader Conference ratchari atumpen ke chikroi dun dekthi pusi labang so mailong sami All Party Hills Leader Conference atumpen lamrai dengpon lapen labang so mailong sami All Party Hills Leader Conference aphan ninga thera tum suri arat tum chitodun si labang so mai mesen pen pachun pon tapat pen Barnandas be Karbi Longri Abirta and take policy can itum deng nilitum reject PHLC pen ke kroi kre nilitum lake give and take ke lake bang kechetum abidi lang no lake itum hanang pe si chok na pe si theng ye phan lok lake ke claim la kechetum non pen chot kalilo ajir ding ulo la itum autonomous hill state hang rapet ahut la phi pen ke itum tribal tumang bong pa si chok ya kam si claim ver la itum phan kai ke asam long nang pa pi dudun long ver nang po phan lagi asong na prek ali lagi itum phan nang ichut sudun athema ji ili chini la di ili chomang atum anathu me upelene pudam kali athema chomang anathu penta akahi no tum do haputa halatum handa logai ti di la tum ke claim da hapu penta claim RSS bongo sena tum lagi ke claim la pen ke pu na thu penta claim ti lang thai he itum chini nangi di long lige border ke nang pon wang lo hala Nogang district na thu penta Golaghat district na thu penta hadak chi chok chi det pe por lo di hadak ke border che rai nai hadak ni ye det pe por athema kan ni ye det thike hala dak nang pa chi bohong ye tu ma ve hadak la pu ye na hala dang na pa chi bohong he ti do man hala dak man ke hala ke chi tu men pa pe do me u nang pu ye do me u lo te la tu man ke autonomous state hang bang ve det po misen po itum che rai long bom po phat la pu ye la si la son nai claim Ilong tek la tum ke la
tek long lor lege ningjeri buhadi seta bang da charlak pik mati di la si tek lor ke bang ta dang claim kle seta ni ke chinia tenge la kapang samji pu ke bang tung ya binong ke menang ke phan si ke bang la tung ke la son dak taxi eli tuma chief minister ham manipur ta dam loke onit amit sa da ni thom do dam loke la tum do dam bet tenge manipur chi pi thi thu pi kang yang loke di nonana ji pi thi bom la da ke hala dak ta ji pi thi ke mongolia na tumang bong ke di hadak ta kukia dum la be mi te dum na mongolian dai se loke hala tum la mongolian na to bong pachi bo hong sei na la pen la tum phan an ke la tum duk po an ke keng ben dong thip nang po phan si la tum I tum phan son na pachi bo hong toi loke Karbi Longri Council pen si my meeting but Peri lo, je bohong nang ne pu waret lo te hala piju sa jurika chief minister dengan ning si oi thu poke party ke di high command phan ka peri sel tung wang hai hedet lo lada ke dam tang puji ta athike la hello la tum ke itum autonomous state alam ke pros non da arjudun de nang ji pulai alam bang ke do clip nang po anang pe do clip ya phan si nang tum phan po anang pe duk nang de lego sia ko hang thu jo mati pu sia aning thi thu lo ala tum manga niar lo pen ke itum manang pe duk pik lo non anda itum 90% ke mat plaster hem ke di neli pini the thek dam long la tapat anda mat plaster hem ke karbi hem ke khetia ve ke alang litum khetia ve pu long le pangjai hap ke di non anta along hapu na tuan da litum la pulo la ben dok moka be the ke karbi tu ke long le ke chi jor lok lo bong ali tum la pen boro tum hasi jasemet long lege jor ta ke la pen council tum khang no nai ane ke jor pele council tum permission ave te jor long leke sita bang jor waret lo nagaland ta council tum masi pulon karbi tum long le chi jor waret ti pu ane umalo permission ni pidun council si permission ni pidun lo pidun de te la tum jor thek se ke ako jong si permission ave pin pen jor det lo pode cancel admit eviction at edet pepot karbi tum mandala son ke jor thap tum han la tum han arrest redet pepot lo pia atom nang litum song phan alang litum ke BJP long ke do anatum la pen congress long ke do atum ke election che dan nun lote arling ke theman po di lain lo ka matha ason ka prek thang da kali thang da velo lana arling theman po reng mesen chu long jun long po chipik klang long po munit ki du ka tum bong ni tum ke ing tu pig yo pu chipik klang long po lain ala tum matha ne tum APSLC to mangela pu ali ne tu ke hai lo te ki du ka tum pa we de nang ni tum hanala munit tum ki du ka tum ni tum han aman pi pe na aman nang pi we na chor domar ji ta akam da vele ni tum na munit thak ke la posi ni tum ke claim ji po bangke rat atum han ka pi plang ji pi plang olo te hala BJP tum long ne dam dedet poke la si la tum ka pheri la se APHLC li ke hailo te muni tum plang waret po exercise se po lam da je than waret lo arona lam da je than waret ka du we ta tek et po ange BJP tum long la thang bak be tum long ke dam dedet pu la tum la si ka pheri APHLC phan la si pheri waret la lang tum ke isikar ju thi agram tang la ke prek je ke thek long lo kaching thur the ka prek je ka ba la thu prek je pinong lo la ke gari ta hino ati ti no nge ne tika benda ka hamren ke wang ne gari hino dak po an ke la hai prek je lo la ke oh sir la penang rong aju kala bangso tum non AJP pen la bangso APSLC isika chapa ok mate alliance phat penang hawara tum ke kachini ne dolang la sinan la bangso ta pen kopilo pachini dinang la ke dei nitum alliance ta kali nitum understanding je nitum chini lo nang tum ohomia tum ta kecita apar do dei aprang arlo alam non dak radang bong ne ningje un aporta vedet ji la an ga ni ji aphan seta apar do kece puta gadu ya kece le jat be tum gali la ohomia po tum ke karbi si ong da ke karbi boro garo khasi naga si la ohomia ga man lo harun ningkan pharu pho prang karbi atum phan la pen la tribal atum phan convert at lo hindu pin chong lo amasi hala tum phan si asa non ohomia pu ga cheplang hala tum si course itum phan pin chong lo course pulote ko pu ke sanskrit alam ke cham pu ili tum hanang cham lo aron hala tum hindu aron ating ben nang cham lo la masi ili tum phan ohomia na pin chong lo
la son di son ke hala so alam men ta itu ma thadam nang itu ma munit pinak la tu la so ki chia to mangge Bongali itu misalnya li Bongali itu ma munit kali Bihari ta itu munit kali Marwari ta itu ma munit kali lapen kaprega tum dolang Gujarati ta itu munit kali UP ta itu munit kali hala tum arian thai se Khotkati Raikom Saki Atumpen Kedu Katrok to Achok Pansi Kedam Tang Chithi Ni Pai Trokani Ada por 5 Plira Minute Songke Bapor Malompen Khotkati Police Stations ke Palopon Angkang Khotkati SBI Thingno Along Khotkati Raikom Saki Atumpen Keton Kelang Asai Kedeng Boma Porahut Ihu Matrak Registration Number AS 26AC 1080 Kiri kita li pasai kedeng boma por hut isi secret temporal long kahon thi kedewa jok bansi labang so truck aphan tumi Raikom Saki atumpan party deng ponsi puthot khotkati police station along 171 pondedlo lapan ke labang so secret temper along pen kahon thi kedewa jok pen alang litum labang so secret temper along sami road dak pen alang litum pen same kowe akreng mare supari surihini rap harup hora chok sikep an long ponlo labang so supari mate lab kowe akreng labang ki Manipur pen khotian ki ponji aphansi khotkati along Raikom Saki reading chingnang pon cheklo lapen Raikom Saki atom pen sami labang so driver lapen ari sang ho tum span kinang so lu sami kar Jupiter tok lapen ki hang pon sami pedeu ponlo bon sami alang li tum pen sami kinang so lu sami ki pipon tek thede da jok se Raikom Saki reading atum mafan labang ni atum sami nek eng nang pon cheklo labang so supari pen ka chingnang chega bang phutuma men labang ke Muhammad Akbar Ali lapen ke Muhammad Bonus Hussein Bahni the Barbeta District Sorpusi Pangthekpon Kedam tang chithi ni phai phoni nizang Karbi Long dongkong makam rong speaker parlopon along SDC atumpen mithang asai hemlong mai kang ipon ASDC nizang Karbi Long amai pu sar singing leng pet mai spam pu ponsi mai pangcheng pon labang so mai long ka separai pon labang ke non ke bangji chithi ni phai krihini pen chithi ni phai thongke parni an a constitution along mesti joint extended amai semi pedo ponji pu labang so amai long semi lamrai deng pon lapan ki Assam government lapen Meghalaya government tum angbong give and take policy along semi ASDC rachari atumpen ke chikhoi dunikhi lapen non akimi land settlement aputhak semi chibi drawell ngakji puta alang litung pen puthot sodak pen ki hang pedo pon labang so amai long nizang Karbi Long ASDC amai pu sar sing ingleng a konchin bang jotson be lapen abare mamai pu jamha terang pen chinglok SDC long klem bang pu bang phitum ta chirap chitu dung chilabang so mai mesen pen pachun pon board hall pen great santimung Karbi Longri Abirta 29 arni conference to that pen asalam pon to akimi committee pini ke chengsia executive amai lo dang ni kongres Karbi Long di committee silabang so mai long litum penang an non Karbi long ke do a homoisa mukha ra tum ke konang bo ma kisung long ri phan pi ma kisung lai lam thing tu pi da ching wai pon ar sigit pen lasino immediately bang ke litum non la September cheklu tarik krihini pen pang chengsi tarik thongkep September an litum constituency joint extended padupo so pen appealing to mass contact program pini che parai pon silabang so mass contact program main lam the bang la hello je non just met BJP government Karbi Long ba Assam na tunang shari det pen ini tuma khebe tuma long ria kisun ki pilo la solam pera pan pachini nang kokji e sona banke la non burning issues plodan a give and take ini tum kadu gura chini no je block 1 block 2 men ursi Assam sarkar tum Karbi Long le kedung isi angkang megaloi pan PG ko kabor le tum mandai tonti sida keli tum chikoi dun give and take hini ba la helo ka phire ni nai bange ni na ho ka mai long tala bange ni je verlo je non la juna chiklu taring ko ra forni Karbi Long to mas council pen kape paspon new land settlement policy pu bang ke la ke paprai vegnangi la ke withdraw vegnangi la bang ke kupie pod ma la su 25 June arni utter mas council pen kape pass a order teng lutang te Karbi tum ke long le hem ke man un elo Karbi Long along le masika Karbi khei de potashi kuri un elo kala pota ka kuri tum ta khajana piuni asi town area long ta commercial first class long la tum 1200 nikan isi la so khajana la ben ke rong rubaju kusita me pharunar ke la pen ke kom na le tum pharu hini chiri se long le khajana la son si la so order long bangke la tum peklang pon la si la so order bangke withdraw vek nang ji pen la so lo ko dolang je non hormu hordar ador kisu pen dang lok uniform civil code la pen ke son thak si aku kapre dolang dak la tum ili to makhei ili to malong ri kisu elam ke hal hai bu thak ra fan isi kapachini mate awareness
so kapat dua pan itu mas kontak program dengji pusi pini je parai pon tapi hini je parai pon bangal hanlo 1986 pen ke cheng pon itu mahem preke hang kache song along just met martayar families so kache song along ki thi hala bangso ahe masor tum phani tum kache tong dam ka humri dam ta pen gala sonir tum che song bom ho just met police pen areng ke so jail ke jang ta pen ke heliamu ke chonang hala hai non kering ada bangku bang phi tum phanta nili tum che tong dam pen alang li tum along ahir jumi ka chuhang dam la pen ke bidi sere ka chuhang la sona asai nili tum deng ponji la cholo pini che parai pon dam Kedam tang chithi ni pai thokani ni jang Karbi Anglong lakha ke thom chin thong consensi ke parlopon singduloi along BJP klembang phulapan local committee atumpen pharangke mai kani pon labangso pharangke mai along alali tumpen kaning je pon latengki kedam tang chithi ni pai ke thom ani bhomkuri ani social media lapen ki news along ke paklang pon chin thong MSC consensi ke parlopon VDC chairman longki tron phan kar bok pon PMAYG ka cha house amendment tangka ke chu ke panglin lapen ki ahem ga tang pon pi pu lapen mithang account long si tangka ke thap lap pu alam kar bok pon ki ahok kali pusi local committee amai pu ram singh teron lapen ki konchin bang mendor ing tipen da bang su pharangke amai long ning je pon labangso pharangke amai long alai tumpen kaning je pon alam arjupon accident board hol pon great sentimung Karbi Longri Abirta labangso kacha house ditum kopi pase ketang tema ketang pege athe ditum inglong mate chinthong ke bicheng biru pencheng lok tuwar mupat kahingnu en kisung ditum malgang thum dan ni mate garla simen sitame chip santi kopi ni kang thum tani tum sungkung apose tuwar mupat ke meme joini ditum uan kasiksa penajok se ketang idia athe labangso ahem ku mate la hem ku bang ni tum hang ang ku lo labangso paisa ke VDC chairman na hin se paisa transfer da what se paisa cholap lo itum VDC chairman ahin apana koi kipi la si labangso bia ke nitum ta kai mata che thek don lo lapen kai ta mane ko so se kitang ma kitang te mani tum ta chuchini la si labangso hem ke tang beki lapen labangso ahem along ke litum first toolman se lang litum thai chota se manis ke instrument paisa ta lang litum transfer fela apen third toolman ta dolan asi tabang so hem ke tang begi asi along tin chinthong committee do an ta me litum VDC chairman pen chenglok mondol president pen chenglok sta me kapitan theji apang ke niditum ta bod ipon bom asi dola ke tang te picat ta dola okay hok sitame nilitum kapitan thu theye phanitum bod ilu Pini Karbi Longri Abirta ban ki lanpan sikang ton pagilo do mi thang me kardom